Ba chục được xuống nên là ngọt nhé ngày này đã dương mời về bị ca deploy software application bị server tại client đại dân thua lên Windows Server chấm tập 4 mọi khách tôi dưới dương cho PC bây giờ như tầm mở file software bây giờ đi chiều folder software vào nhóm đây cái tôi vào viết thư tại cái tôi .msi bên trên ai share tới căn client bạn chẳng đi chia file là nhóm bạn downloadពីinternet quá trong tập 4 dương dương right clickលើ folder ដែលយើងបានផ្ទុកapplication ហ្នឹងយើង right click មកយក property ហើយយើង share មកអូខេឥឡូវនេះខ្ញុំដាក់ everyone ហ្មងទៅនេះយើងអាច add permission បានអូខេអញ្ចឹងដាក់ everyone រួចយើងចុច share មកអូខេអញ្ចឹងយើង copy network path របស់វាដើម្បីយើងទៅផានៅក្នុងgroup policy management យើង copy មកអូខេអញ្ចឹងយើងចូល server manager របស់យើងទៅ tool យើងទៅ group policy management អូខេអញ្ចឹងនេះជា group policy management របស់ខ្ញុំនេះជា domain អញ្ចឹងខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្កើត group policy នៅមួយទៀតសម្រាប់បន្ទុក software ហ្នឹងដើម្បី assign ទៅឲ្យ client អូខេអញ្ចឹងខ្ញុំ right click មក new ហើយយើងដាក់ពាក្យថា software អូខេអញ្ចឹងយើងបានហើយយើងធ្វើការedit រួចយើងទៅ computer configuration ហើយយក policy អូខេអញ្ចឹងយើងចូល software and setting software installation ហើយវាចេញបែបនេះយើង right click យើង new package អញ្ចឹងយើងការ filter ទៅកាន់folder ដែលយើងបានទុក software របស់យើងអូខេនេះជា Firefox ហើយនិង 7zip ដែលខ្ញុំបាន download អញ្ចឹងយើង search មួយទៀតមកអូខេអញ្ចឹងយើង copy network path របស់យើងមិញយើងបន្ថែមមកកតុយនេះមកដើម្បីយើង add វាក្នុង network របស់យើងអូខេអញ្ចឹងយើង assign បានមួយហើយយើងយក new packet មួយទៀតមកយើង assign មួយទៀតយើង pass មក Firefox អូខេអញ្ចឹងយើងបាន assign រួចរាល់ហើយយើងធ្វើការទៅកាន់ link យើងទៅ link នៅក្នុង local link តបមកយើងទៅកាន់ software អូខេអញ្ចឹងយើង link រួចហើយយើងធ្វើការupdate policy ទាំងអស់គ្នាអូខេអញ្ចឹងយើងបាន set group policy រួចហើយយើងទៅមើល computer client របស់យើងវិញចុះ computer client យើងអត់ទាន់មាន software ស្អីទេអញ្ចឹងយើងធ្វើការ update group policy អូខេអញ្ចឹងយើង gp update /fox អូខេអញ្ចឹងវា update រួចយើងចុច yes មកអូខេអញ្ចឹងវាតែកំពុងតែ restart អញ្ចឹងយើង restart រួចរាល់ហើយ
Chúng mình intro delete mới dương tầm mơទាំងọt nữa. Ok, chẳng đi cái chia Firefox để bạn share Mobi server vào dưới. Hay cái chia surveillance dân search một trên mắt surveillance chẳng dương ban complete rồi đó lấy của software pi để dương ban access pi server mà căn client và dương chẳng video nắng mình tập ban nắng số một con làm đạp ca toàn là bị đào vào hồ đó chọc